Dam maw Zomi Public Voice TV, Zoland Voice TV, theihhuai thutomno program pan hong muak ung. Kei ka min Khanpi hi. Minam sung, pawlpi sung, kipawlna sung, innkuan sung, nasep silbawlna, kim le paam tawh kizopnate khempeuh ah buaina, nawngkaina a piangsak zelzel thu tampi lakah a tamzaw pen mihingte le mimal khat ciat i lungsim tualniam luatna hi thei a, tua lungsim tualniam luatna zong hih mun tuamtuam buaina, nawngkaina a piangsakte lakah a thupi mahmah khat ahi hi. Tuni tua tawh kizomin lungsim tualniamte pianzia cih thulu tawh thu tawm kikum ni. Lungsim tualniamna pen pilna, siamna, neih le lam kicinna, khuapi sung le khuata pan khankhiatna cih thu tuamtuamte tungah kinga lo hi cih gen nuam masa hang. Lungsim tualniam mite pianzia tomkim cingin tawm enkhawm ni. Khatna ah mi tawh kitot kinial ding hamsa sa lo hi. Mi tualniamte in midang tawh kitot ding hamsa sa lo uh hi. A innkuanpihte, a seppihte banah a theih ngei lohte nangawn tawh kitawng thei uh hi. Midangte lungsim le ngaihsut ziate thupi sa loin a ut bangin pau ziauziau uh hi. Amau upmawh thu khat len tentanin hangsan takin hang ziahziah ngam lel hi. Mi thugen ngai nuam loin a ut teng gengen lel hi. A kammal in midangte bangzah ciang sukha ding cih ngaihsun se loin pau gawp ziauziau hi. Nihna ah midangte muhna le ngaihsutnate thupi sa lo hi. Mi tualniamte pen amah le amah pil kisa, siam kisa mahmah uh hi. Midangte thu genna le ngaihsutnate hoihsa loin thupi sa thei lo hi. Thu khempeuh a thei khin kisa hi. Thu khat peuhpeuh a pian ciangin a hoih lo lamin la pahpah hi. Midangte lungkhamna le lunglen khuangaihnate nopnehna le gensiatna in nei hi. Thumna ah midangte mawhsak pahpah hi. Mi tualniamte in amau lungsim picin loh manin buaina piang tawntung ahih lam phawk kha thei se lo uh hi. Thusia thunawngkai khatpeuh a om ciangin amah le amah ki-en masa loin midangte thanemnate mawhsakin kawk ziauziau hi. Paulap ding mu pahpah uh hi. Ama thanemna amah le amah kisang siam mahmah vetse hi. Hih bel ahi ding mah hi, kici tawm thei lel hi. Midangte thanemna pen sang thei vet loin a gina lo, a citak lo hi, ci gawpgawp thei hi. Lina ah thakhat thu in hehvat thei. Mi picingte in ama lungsim kikem uh hi. Mi tualniamte in ahih leh hehna, thangpaihna, khasiatna khatpeuh a neih uh ciangin a lungsim uh kikem loin pusuah pahpah uh hi. Heh bakbak uh hi. Naupang genhakte bangin kim le paam khual loin heh gawp thei, pau gawp thei, hang gawp mang thei lel uh hi. Khat veivei ciangin a hang ding om mel lo nangawnin lungtom gawp thei lai uh hi. Ngana ah mi tawh sawtvei kikhawl thei lo. A kikholhpihte tawh sawtvei kikhawl suak thei lo hi. Midangte le a kikholhpihte hamsatna le nuntakzia theisiamin amaute a hehpih thei mahmah danin amah le amah a kingaihsut hangin a kikholhpihte lungsim le ngaihsutnate telpih zo loin amaute lungsim vangikte puakpih thei lo uh hi. Ama vai khempeuh midangte in a theisiam tawntung dingin deih hi. Gukna ah guptuam paihtuam nei den. Lungsim tualniamte in kim le paam mite tawh kizopna ah midangte sangin guptuam paihtuam nei tinten den uh hi. A khua a tui a beh a phung le a theih ngei a zak ngei thu khatpeuh siksanin mi khat pakta gawp thei a, mudah gawp thei lel hi. Tua banah mi hoih hi ci-in a ciapteh mi khat in mawhna, khialhna, siatna nei taleh mi hoih hi ci tinten a, a et theih loh mi khat pen mi hoih mahmah, mi gina mahmah khat ahi phial zongin hoihsa thei tuan lo uh hi. Mi khempeuh in hoihna kinei ciat a, thanemna zong kinei ciat a, khat veivei ciangin kigamta khial thei zel ciat hi cih pen sang thei vet lo hi. Tua hi a, mihing khat a pil mahmah hangin a lungsim tualniam le mi nawngkai, mi dongtang, mi lauhuai khat suak lel hi. Pilna le picinna a kigawm ciang bekin midangte in kiphattuampih thei pan hi. Tua mah bangin hauhna le siamnate zong tualniam mite khut sungah a om ciangin kithuak lah mahmah in mi picingte khut sungah a om ciang bekin mipi in kinoptuampih ahi hi. Lungdam, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Maikal ah kimu kik ni.